Allah la illallah alaihi salam amat assalam alaikum. Astaghfirullah, la ilaha dengan bismillah dimulai langkah kata-kata kaji dibaca mantarkan sembah kepada Allah ilallah ya Rasul dengan bismillah kaji dibaca tata kalau dikia langkah menuju ate saja di bawah ibu dulu caro rabita di kana guru sipai kalipa barakai guru rahmat tulah syafaat nabi untuk melempar ilalah ya Rasul sana saudara sudah maklum kami muda mulai menyusun antamun pandai antamun balun satu salah beribu ampun ilalah ya Rasul dengan bismillah mula disusun dimulai dulu dengan assalamualaikum nak pajanjanai batanggo turun ibarat kayu nak tarang tumpul
hakim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ilallah ya Rasul ulullah. Dengan bismillah Adam ditampung daripada tanah jadi limbago, ketampai gaib kaganti bunda ilingunyo cukui dalam batinnya daripada tanah asal mulanya tanah air angin api bernyalo sukui layak dalam tubuhnya daripada tanah Adam ditampung palahirkan Muhammad padoi sinyo ilallah ya Rasul ulullah. Lawinang eka dimulai nan assalamualaikum lawinang eka dimulai mauda ului alailah kami kami dalam bolammu sebab dia akan mendeta di alah salah Alataga edal kami di tepi pasir Allahu alam hu alam hiboe hati Allahu alam alam hiboe hati ancua luluah dala luluah dagiam jauh tulang Malie laui indah batapi Pia malawe orang mamuke Malie laui indah batapi Kami lion heran angga gadang Taruka padolah mama jadi apai Ahodoh kami lion angga gadang Taruka padolah mama jadi apai
antara kami wiolai bali abatina sama mancarilah kato nana sasuai umpang wiolai sama di sisi bahara emang ayam jangan sampailah manangai tapi nana malang dalam nasib ambai lubang tatimbuna sudah bakali lubang batimbun sudah bakali aponda alape kasame ayalaoi pasianda manga ai basimbuai Pasianda manga basimbuai de ulah dangkih ayah lautan de ulah dangkih lautan bada buah juo dala juo patang aja pagi kasiak di pantai dalam pantai manang guangan kasiak di pantai manang guangan Allah dia dahulu ditantang itu wiolai di aliyah dahulu bapa rundiangan Allah jadi dahulu ditantang itu wiolai di aliyah dahulu bapa rundiangan antara kami wiolai barat dia kakak umpamo ibarat eman di dahulu lah di pincuran etong de kami sado nana dape wiolai sado takanan de katoka di pulangan ala kami lapeh dalam lapeh pandang kalau tampak pincalang ala baputiahan tampak pincalang baputiahan aluna tantu dala tantu kabalabo Allah bayu jua dala puke urang ulaan olawe orang mamuke Allah bayu jua orang ulaan ado tadi wiolai kato tangiang wiolai de adi akami wiolai lah keadaan ado tadi wiolai kato tangiang wiolai nande kami wadolah lah keadaan Kusana kami wiolai lah namanya but iyonde ka anda gadang adolo nana batanyoan
dekaran oleh kita lala mominda adoh batamu antah habidu kok katurun dari kalangan Alanananya to awa dalayawa di dalam laut Manga batalua ala di daratan Manga batalu ala di daratan. Allah basi bungkuak dalam katuang de batalua Yurang di pasi adalah pasi makan tangan Tapi amalawe orang ngamuke orang di pasir dalam makan tangan. kok kawan sokatoe dan kupo singgah wiolai di Pulau Pandan kok kabalai ala bidua kapulauan sokatoe dan lupo singgah wiolai di Pulau Pandan Baitu banyala pasana pari malintang iolai sekurang banyak atilah kadangaran kalau kami wiolai rang angga gadang iolai dan kami wiolai basinan Alai Allah tu dulu dala dulu sahingga itu di aliyah oi aliyah baakenda dak di ansua dalayan sua balambe lambe dengakan dulu ala dulu de yurang alua Tapi amalawe orang ngamuke dengarkan dulu orang luar. Sungguh itulah kata pari malintang wiolai dangatan dulu wione tarimo pasar sungguh itu wiolai pari malintang one dangada ulu di kami tarimo pasar sungguh jauh di tanah Tidu balaya wiolai nanda sota pian de kami na baru poan baitu bana dia kanduang de angga gadang wiolai urang banyak ega ati sasamo paham ala nasib kami adalah kami urang tapaki Sadiang kini dalah kini antah kabaan Sadang bakini antah kabaan. Minta dalah kita keh nana sorang Untuang tibo gole alah di nana datang Tapi amalawe orang ngamuke untung gole di nan datang. kalau deo kami sadang bakini ya oi nana pepata dahulu kita laluan kalau deo kami wiolai sadang bakini
Satu ke patah de kita nak baru polan. Semua dipegang are Yorai itu kita duanya mama anak-anak nyampayan. Kok lawe panawi oleh nana lawi lawe Yorai oh jalo jana sampai tanurong lah diserat. Itu doi orang banyak biar di dalam dalam jo di luar biar di dalam jodoh di luar. Kini ko indang ala windang di posean diulang balik dalam balik malam salasa. Dia melawe orang mamuke diulang balik malam salasa. Sesuai tanah kami balik abad timbang dia di koba itu lah parun dia. Sesuai tanah kami balik abad timbang salah ba itu dia lah parun dia. Sabak kita wiyalah kabaseran dia oi kampunan jauh habati boelan di angan konan si ai kala peka sungai saya wiyalah kami baduo kailia kami aran. Terima kasih, selesailah latihannya ini malam. Anak Indang Tapaki ini Indang Angga Gadang sobat-sobat ya. Nagari Tapaki inilah orangnya yang di belakang itu. Nah, inilah pelatih Indang yang semoga tradisi ini tidak hilang di ranah Minang sobat-sobat ya. Semoga budaya-budaya Minang ini tidak hilang begitu saja ditelan waktu, ditelan bumi sobat ya. Karena kita turun-temurun adat Minangkabau ini. Semoga sampai ke anak cucu kita sobat-sobat. Oke, sampai di sini saya meliput dulu ini malam Indang Angga Gadang Tapaki sana ya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk jamaah Rasulullah. Tidak bisa agama kebang berkumpullah sampai dihindang batu pitaya berpindah lah dia berkode dia lah hindang dihindang